Eizooba rya nyimwebazyo, abashuubuzi aba barugireyo baaheerezayo enshonga zaabo ahabw'enki batarikwenda kuruga omu katare aka. Bwanyima y'ebyo, eriizooba abeebembezi b'egomborora ya Kenshunga abarimu Town Clerk hamwe na Chairman w'egomborora baabuganaho abashuubuzi okubagambira ku baine kufuruka. Mbwenu hati ku mukutujwazya mwarwenda kutwihaho aa gavumenti hayeyombekyereho akatare kaayo nikamanywa aku mutakakozesaga aku mwangire kuzamu aku hati tutungire abantu ahabw'okuba akatare kashemereire kuba kari demand driven abantu bayekwata nibenda kushuubura ebitookye byabo nibo bakama b'ebitookye omwanya n'ogwabo. Tukagambira abantu b'akatare twabarondesa akakiiko kaabo twabagira tuti mwije aha gomborora tugyezeho kwijuza eitaka eryo turibaijurize. Hati engambo ezirikwija nizigira ngu akatare ako haine abaakaijwize kwonka tihaine waabingira akatare ako na hati kariho nikakora kari in operation. Tihaine waakabingire, reero ngu tumubuuze oku arikugira ngu eitaka n'erye. Abashuubuzi bayetomboitire egomborora ngu ekabaryamu orukwe kuguza akatare kaabo. Twena tukwebaasa kugira ngu orikukiza milioni egyo nogiteeka nkahi omu banka ngu noza kutunanga kwombeka hariya akatare ahakuba twena tukukora ki? Tukwebaasa. Ekyo nikyo twena twangira naitwe mwaba nimwenda kuhurira nimwenda kututwara mukitebeekanisize mutwombekyere naitwe mubone ahi murasiteeke. Titukubaasa kukiriza bizinesi zaitu tukaza kuzitwara nka kuriya buri omwe weena turi omu looni. Turi nkahi? Omu looni. Chairman w'egomborora eky'okuguza akatare tiyakihamya beitu yaahamya ngu omwanya ogu akatare karimu gukaba gutari gw'egomborora. Nimpurira orugambo ngu eitaka haine omuntu owaariijwize akaritunga. Kwonka eryo nimba ntarikukunda kurigambaho ahabw'okuba oriija kubabinga aryareeta obuhamwe bw'eitaka eryo. Nyowe ndi chairman w'egomborora nari shi ndi meeya wa Rushere Town Council, ningamba ebya ofiisi. Eitaka eri tugazetingiremu akatare n'eitaka rya gavumenti eri twine ekyapa kyaryo. Nimwo tugazetingire akatare Roadside Market kandi na hariya tihaine waaba abingireho. Akatare ako bakaba bakeeguriize bo nk'abantu, nituhurira amaziina kwonka titurikumanya titurikumanya oba n'amazima oba n'ebishuba. Nituhurira ngu omwanya n'ogwa Tumusiime, ngu omwanya n'ogwa Fred Turyamutunga ngu nibo barikwenda kwombeka. Kwonka bo tibakatuhaire notisi ngu turuge omu mwanya gwabo. Itwe nitugumanya nk'omwanya gwaki? Gwa gavumenti. Eky'okubanza kya byona titukumanya mukama waaryo. Hati naatugambira ati, Eshaaha egi ngu eitaka t'eryaitu, n'ery'oha? Nitwenda mukama waaryo arugeyo akore ki? Atwegambirire ngu eitaka n'eryaitu. Hoona ngu abashuubuzi baaza kubombekyera akatare akasya, baine kubanza baashashura miriyoni emwe, kitari ekyo baine kukorera hoona ahu baraabatware. Amakuru aga gaashakwa Paul Turyamureeba.